Нош ик шӧдтэк ортчиз эшшо одӥгез ужан арня. Ми, Светӥос, нош ик дась тӥледын пумиськыны, Ломмар сярысь но вераськыны, ботиртыны. Ӟечбуресь! Умоесь, ми дась тӥледлы нош ик возьматыны, тӥледды тодматыны оло мае но тодӥсь куноосынымы, кузьманы чебер кырӟанъёсты. Но адӟиськоды, ми туннэ кык кузя, Пикулева но мон, Белых. Белых. Одӥгез Светӥмы Кибардина ӧвӧл быгатэм пегӟыны вазь вуэм тол куазьлэсь, но кызэ. Ну, гын сапегзэ вазьгес кутчаны шедьтэм дыр но, котмем дыр со гын сапегез. Табере, Света Кибардина, ӟечбур, куаныса милемыз учке шуыса малпасько, турын куарлэсь чай юэ чечыен дыр одно ик, яке эмезен. Ну, ми но татын мӧзмыса ум пуке, асьмеос шулдыр, чебер удмурт кырӟан чузъяськем улсын дасяськом куноосынымы пумиськыны, пумиськытыны асьме учкисьёсмес. Ӟеч-а, бур-а, чебер нылъёс, ӟеч-а, бур-а, воргоронъёс, арган куараез кылыса, пи доры лыктӥм дыртыса. Эшшо усьы-а нылпиды кырӟанъёсты кырӟаны, эшшо пыры-а нылпиды эктонъёсты эктыны, эшшо пыры-а нылпиды эктонъёсты эктыны. Ӝог мыно ке ужъёсы, жадисько ке туж эшъёсы. Киям туртто арганэ, жыжыса лэзё кайгуме. Эшшо усьы-а нылпиды кырӟанъёсты кырӟаны, эшшо пыры-а нылпиды эктонъёсты эктыны. Оп! Оп! Шат ӧвӧл чебер та дунне, шат уг лу, шудо мон куке, шат песӥз ни кизьы вие азьланетӥсь сюресэ. Эшшо усьы-а нылпиды кырӟанъёсты кырӟаны, эшшо пыры-а нылпиды эктонъёсты эктыны, эшшо пыры-а нылпиды эктонъёсты. Ӟеч луэ ни, чебер нылъёс, ӟеч луэ ни, воргоронъёс, арган куараез кылыса, одно лыктэ дыртыса. Эшшо усьы-а нылпиды кырӟанъёсты кырӟаны, эшшо пыры-а нылпиды эктонъёсты эктыны. Тани та вить чергейёс шоры учкисько но, ортчем арнянуналэз тодам вайисько. 19-тӥ коньывуонэ Ижкарысь «Аксион» культура дворецын «Элькуновидение 2014» конкурслэн кыкетӥ люкетэз, шуиськомы, ортчиз, ой ведь, ну вот, туж шумпотымон мыным потэ, тани куинетӥ арзэ ортчытӥм ни, пумен, ну, арысь аре мыным потэ, тросгес луо кырӟась воргоронъёс. Вот со мон понна но туж паймымон вал, туэ эшшо но тросгес кадь кырӟась воргоронъёс. Ну, паймымон но шумпотымон, асьме воргоронъёс ужаны но умоесь, устоесь, кырӟаны но етӥзэсь. Ну, тужгес но шумпотымон соиз, тросэз та воргоронъёс пӧлысь 12 вормисьёсыз пӧлы шедизы. Вот, жюри соосты быръиз, 12 устооссэ. Кызьы ужаз жюри, мар кыӵе шуг-секытъёсын пумиськиз, туж умой тодэ милям ӵош ужась эшмы Майя Бывальцева, малы ке шуоно, со но вал жюрилэн одӥгез ёзчиез. Ваньмыз туж кельшиз, куараез но, сценаез но, конкурсантъёсыз но, оглом ваньмыз туж чебер, туж ено, сыӵе бадӟым ужрад кадь адӟиськиз. Ну, кыӵе ивал но, шуом. Но учкем сяна, мыным туэ конкурсантъёсты дунъяно но луиз, мон вал жюрилэн одӥгез ёзчиез, ми вал ваньмы 18 кузя, конкурсэ пыриськисьёслэн лыдзыя котькуд ёрос, кар, каргурт аслэсьтыз адямизэ келяз вал жюрие шуыса. Баллъёс пуктӥмы таӵе: 2, 4, 6, 8, 10, 12. Озьыен, котькудӥз жюрилэн ёзчиез ачиз понна куать устозэ кырӟанъёсты, кырӟасьёсты быръиз. Собере конкурс йылпумъяськем бере Нырысь ик ми ватсамы 2, 4, 6 баллъёсты, собере 8, 10, 12, ну, устооссэ ни ёросъёсты, кудзэ быръиз котькудӥз ачиз жюрилэн ёзчиез, верамы ни шара сцена вылысен. Татын вераны кулэ, кӧня ке шекъёсмы вал, жаляса верано, лыдъяку ини, соин ик со радлык, кудзэ адямиос адӟизы сцена вылысь, со зэмос лыдпусъёслы, жаляса верано, уггес тупа. Ну, трослы уг воштӥськы, тани со ньыль, мон выльысен бӧрысь ваньзэ лыдъяса пуки на, ньыль лыдпусъёс ӧз тупалэ соосызлы, кудъёссэ возьматӥмы вал. Но вераны кулэ, со 12 ёросъёс, кудъёссэ ми быръимы, кудӥз телеверсие пырозы, соос ӧз воштӥське. Соин ик таиз ласянь ке но ваньмыз умой. Кӧня ке воштӥськиз радлыкез гинэ, шуом, тани нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ интыос ӧз воштӥське, соос озьы ик Шаркан ёрос, Эгра каргурт но Пичи Пурга ёрос, Кияса ёрослы ӧжытгес малы ке но балл лыдъяллям вылэм. Соос тубизы вылэгес? Соос вылэгес тубизы. Кияса ёросысь кырӟась ньылетӥ интыын луиз, витетӥ интыын Можга ёрос, куатетӥын Эгра ёрос, сизьыметӥын Алнаш ёрос, тямысэтӥын Вавож ёрос, собере мыно Якшур-Бӧдья ёрос, Юкаменск ёрос, Балезино ёрос, Кез ёрос. Малы мон тае рос-прос верасько, малы ке шуоно телеверсизэ возьматэм бере, СМС-куараосты ватсалозы тӥни та лыдпусъёс, та баллъёс борды. Соин ик котькуд баллзэ выльысь кык пол но, куинь пол но лыдъяса мон потӥ, вераме потэ, одӥгез но балл вунэтэмын уз луы. Кӧня жюриос пуктӥзы, ваньмыз со лыдъямын. Ну, тани татын вожвылъяськон луыны быгатоз берпуметӥ интыос понна, дыр, шуом. Тани укмысэтӥ, 10-тӥ интыосты люкизы Якшур-Бӧдья ёрос но Юкаменск ёрос, соослэн быдэн 34 балл. Кин ке но, кинэ ке но азьпалтыны тыршоз, дыр, татын. Озьы ик одӥг кадь баллзы люкаськиз быдэн 32-ен Балезино ёрослэн но Кез ёрослэн. Жаляса верано, со 12 кырӟасьёс пӧлы ӧз шеде Дэбес ёрос, Ижкар, Сюмси ёрос, Дэри ёрос, Ува ёрос, Кизнер ёрос. Малпасько, соослы вуоно арын умойгес малпаськоно, вазьгес, дыр, оло, дасяськыны кутсконо, крезьгурез, кырӟанэз чебергес мед луоз. Кинлэн ке юанъёсыз кылдӥзы на ке, лыктэ, ӵошен лыдъялом. Тани мынам вань протоколъёсы киын, котькуд ёрослэн татын гожтэмын жюрилэн ёзчиез, кыӵе ёросысь со, тани кыӵе баллъёс кыӵе ёрослы пуктэмын, ваньмыз та вань, ваньзэ мон таосты ог рад возё на, юанъёсты кылдӥзы ке. Ну, малпасько, графологической экспертиза лэсьтыны кулэ ум луэ. Эх, кыӵе потэ вылэм али вераны та 12 устооссэ вормисьёсты. Ну, ӝоже кельтэм уг поты сооссэ но, кудъёсыз гож сьӧры кылизы, соос но тыршизы. О, соос но тыршизы, соос но бадӟым уж лэсьтӥзы. Нош 12 вормисьёсты али нимын тылын ум вералэ на ай, со понна луоз ай асьмелэн луонлыкмы ньылетӥ шуркынмонэ. Меӵак эфирын асьмеос, гажано учкисьёсмы, та 12 устоосыз пӧлысь одӥгзэ, тужгес устозэ быръыны быгатомы, со понна тӥ СМС-куараостэс лэзьяно луоды. Мон малпасько, туж чидатэк возьмало ини кырӟасьёсмы но, ведь конкурсантъёсмы, озьы ик учкисьёсмы но ньылетӥ шуркынмонэз вормисез быръён понна. Вот зэм но, залын пукисьёсыз но ӧз быгатэ куараоссэс сётыны, отын жюри быръиз устооссэ, ну, татын кизы лыдӥз дыр ни, ну, лыдӥз дыр кизы, но со понна соос быгатозы телефонзэс кутыса дасяськыны но возьманы ни, учкыны вань кырӟасьёсты но быръыны яратоно кырӟанзэс. Зӥбыса СМС, ну, кызьы ваньмыз со луоз, рос-прос валэктом ай дыр. Ньылетӥ шуркынмонэ. Ну, со сяна, туэ кыкетӥ арзэ ини пусъёмы нимысьтыз тужгес усто кылбур гожтӥсез но тужгес усто крезьгур гожтӥсез. Соослы но нимысьтыз кузьым дасямын луоз. Со сяна эшшо нимысьтыз кузьым, со «Эктоника» проектлэсь, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь проектлэсь, электроники диджейёс быръёзы асьсэлы кельшем кырӟанэз но солы ремикс лэсьтозы. Озьыен, ваньзэ тодомы ньылетӥ шуркынмонэ. Коньывуон толэзьлэн берпуметӥ арнянуналаз автомобиль транспортэз нуллӥсьёс ӧнер нуналзэс пусъё. Бадӟым вормонъёсын пусъё та ӧнер нуналзэс Ижкарысь троллейбус нуллӥсьёс. Куарусён толэзе шаерамы татын ортчиз Россиысь троллейбус нуллӥсьёслэн бадӟым вожвылъяськонъёссы, конкурссы ортчиз. Отын ӟырдыт вожвылъяськонъёсын куинетӥ инты басьтӥз милям туннэ куномы, Ижкарысь ньылетӥ маршрутэтӥ троллейбусэз нуллӥсь Любовь Евдокимова. Ӟечбуресь, Люба. Ӟечбуресь. Нырысь ик та бадӟым вормоныныды тӥледыз ӟечкыласьком сюлмысьтымы, ну, чебер вольыт сюресъёс сӥзиськом. Туж бадӟым тау. Ну, мынам соку ик вераме потэ, Любовь Евдокимоваен ми кемалась тодмо, соин ик тон шуыса вазисько мон. Я. Ага. Ну вот, али та нуналъёсы бертӥд Москваысь, Люба, ой, ведь, конкурсын утэм кузьымдэ тыныд сётӥзы. Кызьы мар вал со сӥё-дано ужрадды, кытын ортчиз, кызьы данъязы тӥледды? Ну, ми озьы ик нырысетӥ инты басьтӥз милям нылашмы Ижкарысь ик, Воронова Мария. Ми соин ӵош ветлӥмы Москвае. Вот, милемыз отын ӟечкылазы концертный зал Россиын. Транспортъя министерствоын кивалтӥсьёс ӟечкылазы, директормес но, Батов Андрей Александровичмес ӟечкылазы, кузьыммес сётӥзы, концерт но вал. Кизилиос? Вот. Да, кизилиос. Мон учкисько, сыӵе чебер тӥляд вылысьтыды формады, прокурор кожало. Таӵе формаен ик ветлӥськоды, троллейбустэс но нуллӥськоды? Ум, конечно. Тазьы парадный милям дӥськутмы, бадӟым праздникъёсы гинэ ик ми сое дӥсяськомы, юри конкурслы вуризы таӵе чебер костюмъёс. Мукет каръёсын кыӵеесь? Мукет каръёсын, кызьы шуод али, куд-ог каръёсын чик ӧвӧл формаоссы. Вот. Милемлы юри тани таӵе конкурслы вуризы. Вот. И кызьы шуод али, милемыз конкурсын но пусйизы. Туж чебересь, да, формамы, да, туж чебер шуыса. Ну, астэ мукет шӧдӥськод ук дыр, ну, лётчик кадь, сыӵе. Ой, милемыз весь сурао, железнодорожник но, лётчик но, стюардессаос но шуо, уката пилоткамес ке дӥсяськомы. Троллейбус нуллӥсь гинэ уг шуо, а? Ну, тазьы ужасалмы ке ми, конечно, котькуд нуналэ милемыз шусалзы дыр троллейбусник. Но урамысь тазьы адӟыса, троллейбусник шуса нокин ӧз на вера на. Ну, вот тани та Россия конкурсын вормон, о ведь, нырысетӥ но куинетӥ интыосты басьтон ИжГЭТын ужасьёс. Вот со предприятие понна бадӟым данъяськон, бадӟым, сыӵе, ну, шумпотон дыр, о? Да, туж бадӟым шумпотон, данъяськон, со предприятилы но, городлы но, республикалы но со туж бадӟым данъяськон. Туж ӧжыт дыр куспын туэ дасяса вуттӥзы, толэзь куспын, потому что Севастополын карын туртто вал, малпало вал всероссийский конкурс ортчытыны, сэре шуак Ижевске кариськизы, соин ик толэзь куспын ваньзэ сое дасяны кулэ вал. И соин ик милемыз тӥни директормес Москваын тоже туж данъязы, ӟечкылазы. Ушъязы. Ушъязы. Ну вот озьы луылэ, вот, Ижкар понна та нырысетӥ инты нырысетӥзы ай, о? Да. Тодэмея, 16 ар ортчытъяське ни конкурс. 16 ар, и 2008-тӥ арын Ижкарын ик ортчиз Россиысь конкурс, но тоже кык участникъёс пӧлысь кыкетӥ инты басьтӥз Зайцев Пашамы, и нылаш басьтӥз витетӥ инты. Туэ туж сыӵе прямо умой возьматӥды, шумпоттыса вераны можно, нылъёс нырысетӥ и куинетӥ инты басьтӥзы шуыса. Ну, тӥ нимысьтыз кызьы ке дасяськиды-а, рос-прос яке кызьы ужаськоды, озьы ик тӥ асьтэдыз возьматӥды но та конкурсын? Ну, кызьы, конечно, дасяськыны, ещё раз шуисько, потому что всероссийский конкурс Севастополын ортчысалыз ке, Воронова Машамы гинэ ик мынысалыз. Соин ик мыным берлогес ини веразы, что мон но пырисько конкурсэ шуыса, соин ик одӥг толэзь дыр куспын туж трос дасяськоно луиз. Мар дасяськиды? Да. Ну, кык-вить этапъёс милям ортчо, нырысетӥез тӥни со тӥни теория шуиськомы, троллейбуслэсь вань устройствозэ, тӥни сӧриськемъёссэ, трудовой законодательство но ваньмыз отчы пыре милям, сэре ПДД но милям этап сыӵе вал, сдавать тылӥмы. Тоже опять со дыръя, ограниченный дыръя, и ошибкатэк, тоже сое янгышъёстэк лэсьтыны кулэ. Собере культура обслуживания, кызьы ми пассажиръёсын ужаськомы, микрофонэн ужаськомы, сое учкизы, чаклазы. Сэре жеребьёвка дыръя ке ми домашний задание тазьы утӥмы, кыскимы, шуод-а, мар-а, билет сямен, да, и отын задание вал, и сое милемлы чебер раскрыть вераны кулэ вал, раскрыть карыны темазэ, чебер вераны кылбуръёсын-а, кызьы-а, вот сое тӥни оценивать каризы. Троллейбуслы кылбурчи но луоно-а, пе? Да, артист луоно. Кылбурчи но, кырӟась но, вот. Сэре вань ещё милям сыӵе этапмы, приёмка троллейбуса шуиськом, ӟуч сямен, кызьы ӵукна милемлы рос-прос эскерыса ужась троллейбусэн потоно, ваньзэ, ваньзэ эскероно пыр-поч. Вот. И самый, конечно, основноез, бадӟымез этап, важныез, шуом сямен, со вождение троллейбусэн, соиз ини ми ини отын змейкаен но мынӥськомы, канаватӥ но ортчиськомы, берласянь боксэ, гараже но пыриськомы, и вот со тоже дыр куспын, вакчи дыр куспын, янгышъёстэк, остановкае шонер ми мед султомы. Туж трос, кызьы шуод али, сыӵе тӥни куронъёсыз вал, да, вот, тӥни озьы тӥни ми ортчимы. Кылзӥськоно ке, ваньмыз тӥни та куронъёс воргоронъёслы тупась кадь, кызьы озьы воргоронъёсты кельтыны тӥ быгатӥды, нылкышноос? Туэ воргоронъёс асьсэос но паймемын вал, кызьы нылъёс озьы быгатӥзы шуыса, сыӵе умой интыос басьтыны шуыса. Ну, тоже ӟечкылазы, шуизы, что туж умой, молодцы. Йыбырттӥськом тӥ азьын. Да, да, да. Кыкетӥ интыын тани воргорон басьтӥз Чебоксарысь. Ну, со ини котькуд ар тоже ветлэ, нырысьсэ ӧвӧл со. И со тоже вал паймемын туж, шуэ, ну, золэсь, да, золэсь. Мон пе табере тӥлесьтыд кышкасько. Табере мукет синмын учкиськод ни, тани троллейбус лыктэ но учкиськод, кин пуке руль сьӧраз. Тӥни тани та конкурс бере, вормисьёсмы сярысь тодэмзы бере, со данзэ но ӝутэ уго ведь, данъяськондэс ӝутэ. Да, конечно, да. Ини, кызьы шуод али, адями всё равно тодма, ини мукет сямен, уж ласянь но, кызьы шуод, тон раз ини победитель, вормись, тон, значит, мукет сямен ини должна ужаны, профессионально. Куронъёс будо. Да, да. Вот нош огшоры нуналэ тани водительёс азе кыӵе куронъёс пуктӥсько, мар карыны тӥ быгатӥськоды, мар карыны уг яра? Сыӵе прямо чурыт кыӵе ке но, шуом. Кызьы, во-первых, ну, нырысьсэ ик сразу, ӵукна ик бордысен кутскомы. Уж доры дыраз лыктыны. Кӧня часлы со? Вот. Ну, по расписанию, кызьы шуод, котькуд. Кин ке куиньлы, кин ке ньыльлы. Сменаосын, ну, сменаосын, ну, милям как бы вот нырысетӥ троллейбусмы потэ 5 часын. Вот, вот, нырысьёсыз 5 часын, да. Ини гаражысь вот потэ 5 часъёсын нырысетӥез. Сэре, конечно, ми медосмотр обязательно ортчиськомы, тазалыкмы, нуналмы быдэ, до работы и уж бере тоже ортчиськомы. Вот, тазалыкмес учко, вот, чтоб сэре ини ми тӥни троллейбусмес мынӥськомы дасяны. Учкиськом, шунтӥськом, чакласьком, троллейбусмы сӧриськемын, мар ке шедьтӥськом ке, сӧриськемъёссэ ми диспетчерен вераськиськомы, значит, мукет троллейбус басьтӥськомы, мукетсэ дасяськомы. Вот. Вот сэре, конечно, кызьы шуод ай, нырысьсэ главный же милям пассажир, соин ик ми вот гань-гань нуллыны кулэ, вот, дыраз вуттыны, шуом сямен, турттӥськом. Тӥни озьы, тӥни вот дыраз вуттыны ужасьёсмес, калыкъёсмес. Мон водителен асме шӧдыны быгатӥсько, куке тачак пассажиръёс люкасько, ведь чидалоз-а, уз-а та троллейбус шуыса, луыло-а сыӵе вакытъёсты. Вот водитель понна сюлэм вӧсь луэ, кызьы меда со быгатоз ни та мында калыкез нуыны. Ну, мон тани куатетӥ арзэ ужасько ини, даже куать ар талэсь азьло кутскыкым ужаны, калык тросгес вал, да, ӵукна, прямо вот мырдэм пыро троллейбусэ уж доры мыныны. Донгаса, да, тазьы шкапе, да. Кызьы дӥсез донгаськод. Ӝогак. Кытӥяз троллейбусэ но до того жаль потэ кадь, вот сыӵе тазьы, тазьы кадь тӥни со кошке троллейбусэ но. Ну, жаляса верано луэ, тали берпуметӥ аръёсы сыӵе ӧвӧл ни адями, трос, трос ӧвӧл ни адями. Ну, со понна капчигес, дыр. Ну, со понна капчигес, озьы но, ну, адями троллейбусын тросгес ке, соос уг усё. Зол. Вот. Ведь соос, песяйёс но, песяй, кызьы шуод али, вот соос кутӥськыса но уг вутто, дыр, со бадӟым сумкаосын, со котомкаосынызы, пырыкызы но, потыкызы но, кытӥяз ведь всякий ситуация луэ, тормозить зол кариськод но, соос усьыса но кошко. Ваньзэ адӟыса но уд вутты. Вот, водитель янгыш луэ, о, ведь кин ке усе ке. Да, водитель обязательно янгыш, сыӵе дыръёсы ми сразу дугдӥськомы, диспетчерен, кызьы шуод али, связываемся, и если отын ини пострадавший вӧсь луэмын ке ини, ГАИ и скорый сразу ми сыӵе. Ӧтиськом. Ӧтиськом, ну, да. Со сяна тазалыкен но ляб адямиос сюрыло дыр, о ведь, кин ке сюлмыз кутэ, кин ке мар. Соин ик милям вал, мынам но сыӵе учыре вал, луыло, кытӥяз сюэмзы но мар но, кытӥ шугмо троллейбусын ик мыныкузы. Соин ик ми кондуктормы вань милям, со милям сыӵе юрттӥсьмы. Вот сразу тоже водительлы со ивортэ, что вот со озьы, озьы. Тоже озьы ик дугдӥськомы, скорыез ӧтиськомы, и Ну вот, кыӵе ке вакытэ кондукторъёс уг ужазы али, син азе соку шуг пуктыны, кызьы соку чаклаллязы водительёс, ведь компостеръёс вал ук. Ну, созэ вераны уг тодӥськы, кызьы ужазы. Тани юрттӥсь бере кондуктор со озьы билетъёс вузась гинэ ӧвӧл ни, со тӥляд. Да, кытӥяз ведь тани бер эсэ адӟыны но уг луы зеркаломес, кытӥяз тани нылпиос, пичиос отчы васько тубатаз бер эсэ, сое ми ум но адӟиське, кытӥяз паськан но сюрод ни, озьы тоже опять милемлы кондуктор юрттэ. Ну, тани та конкурс бере, вормон бере, Москваын данъямзы бере, мон малпасько, тон уждэ эшшо но зол яратыны кутскид дыр, о? Ой, до того яратӥсько. Маиз понна? Ой, не знаю, маиз понна, но вот сюлмам, а мар-а, кельше ветлыны, калыкез нуллыны. Уката шуисько ук, тани тазьы 12-тӥ арын Россия конкурсэ ветлӥ, туэ вообще вормисе потӥ, шуо, одӥгез вормисез пӧлысь, ну, не знаю, калык азьын но, ужасьёсын но азьын но сыӵе уважение, мар-а, гажало сыӵе, и уката но тросгес ваньзэ умой кареме потэ кадь весь. Ужаме но ужаме потэ. Валаськод, малпаськод дыр, о, тон та удысэз, ну, случайно сюрем адями ӧвӧл шуыса та удысэз, со тынад шонер быръем. Ну, шонер быръемын, да, хотя, конечно, азьлогес но можно вал дыр ини, но вот асме кема утчай, и вот всё равно шедьтӥ, вот та мынам. Ну, та утчад тон школаын но астэ, о ведь. Да, котькытын но ужай кутски, школаын, университет бере, да. Собере. Кылъя дышетӥсь? Кылъя дышетӥсь. Москваын но ужаз со. Москваын но ужай, вот, сэре 2008-тӥ арын мон бертӥ, и курсъёс бичало вал дышетсконэ, мон отчы пыроно кариськи. Нош Москваын троллейбус нуллысал-а, али тани малпаса? Вот тани али ветлыкымы Москвае, азьло кыӵе ке но чик троллейбусъёс шоры но уг учкиськы вал, а али ветлыкымы сыӵе троллейбусъёс учкисько, кызьы мыно. Конечно, мон Москваын ужасал, отын, малы ке шуоно, выль троллейбусъёс, отын кондиционерен выль, соос вообще мукет сямен мыно. Сюресъёссы но, конечно, умойгес. Ну, со понна пробкаоссы бадӟымесьгес дыр. Ну, озьы но, ну, отын троллейбусъёсты лэзё дыр. Отын полоса вань, конечно, и тоже отдельный сыӵе тӥни полоса. И, ну, расписаниез зол опаздыватьтыкузы уг учко ни, конечно, тоже. Милям тоже озьы ик. Вот мынысал шуиськод но, уг басьто-а, мар-а? Ой, до того аслам уже татын кельше. Вот мон юасал, троллейбусъёс шоры учкиды, озьыен, татын выльдонэз кулэ каро асьмелэн троллейбусъёсмы. Ой, туж трос выльдонэз татын, да. Со сяна, вот мае воштысалды на ужады, вот кыӵеен адӟемды потэ троллейбус нуллон удысэз татын Ижкарын? Ну, раз милям уждун басьтӥськомы пассажиръёсмылэсь бере, тросгес пассажиръёсмы мед луысалзы. Собере троллейбусмы золгес мед ветлысалыз. Раз ми каллен весь мынӥськомы гань-гань бере, милям автобусъёс тазьы гинэ котырто милемыз но кошко но, вань пассажиръёсмес басьтыса кошко. А, адями быръе тани, вот, ӵош вуо ке, о ведь, автобусэ пуксьыны тыршиськом. Автобус замангес мынэ, соин ик соос отчы мыно, автобусын тросгес пассажирез. Кин ке гань-ганьгес быръе, троллейбусэз нимысьтыз возьма. Ну, соин ик милям тросгес. Калыкез ӧжытгес. Калыкез ӧжытгес, со гань-гань мыно, зыл-зыл. Нош мар карыны кулэ, вот ӝоггес мед ветлозы шуыса, зэмзэ но вань ук сыӵе интыос, тани, кыӵе ке но сюрес кожъёсын, кытын ке троллейбус дугдэ. Тон дыртӥськод, о ведь, беромиськод, ӝоггес, ӝоггес. Со дугдэ, сылэ? Дугдэ, сылэ, но технический остановкаосмы вань. Тани центральной площадьын, улэ васькыку филармония пала. Отын сылӥськомы, тормозъёсмес эскериськом, опять же, со безопасность, шуэм сямен, да, ведь пассажиръёсмы понна. Собере милям проводъёсмы бере отын спецчасти шуиськомы, соосмы милям трос, сотэк милям уг луы. Кудӥз ведь паллянэ троллейбус кошке, кудӥз буре кошке, вот со отын милям зол мынэммы тоже уг луы. Отын ми опять каллен кошкиськомы, опять скоростьмес ыштӥськомы, дырмес ыштӥськомы. Ну, Туэ предприятимы, директормы, кызьы шуод али, обещал, сыӵе пе, оскытӥз, что вань пе сыӵе чешский со стрелкаосмы, пересечениосмы шуомы, деталез, кудзэ можно бадӟым скоростен но ортчыны. И ми туж возьмаськомы ини, ку вот коньдон вуоз, ку сое карозы, и ми со тӥни сооссэ ини замангес ортчомы, соин ик милям вошъялозы со арбериосмес, и ми быгатомы соосыз ӝоггес ортчыны, соин ик милям дырмы отын, кызьы шуод али, уз быры, уз быры дырмы, и милям, кызьы шуод али, вот скоростьмы но будоз. Калыкты но тросгес луоз. Ну, малпасько, туж оскыса малпасько. А троллейбусъёсты выльдыны малпало-а? Ну, котькуд ар соос, конечно, турто, кызьы шуод али, ну, опять коньдон вылэ ук со тӥни со кариське. Ну, город юрттоз шуиз вал туэ но, адӟомы. Тросгес калык ветлоз, тросгес коньдон луоз, выльгес машина. Милям асьмелэн предприятилы выль троллейбус басьтыны туж секыт, потому что одӥгез 8-10 миллионъёс, одӥгез троллейбус гинэ ик. Вот, соин ик. Ну, город юрттӥз ке, луозы дыр выль троллейбусъёс но. Каллен тупаськоз ай уло. Ну вот тани водительёслэсь нуналзэс туэ пусйиськоды ини толалтэ. Вал ни-а таӵе ужатозяды? Да, туэ толалтэ туж заман чаль вуиз, шӧдтэк шорысь шуэм сямен, вот, да. Ну, вообще-то, милям городской пассажирский транспорт та праздникез, кызьы шуод, отмечать кутскиз, пусйыны кутскиз 2012-тӥ арысен гинэ ик. Вот, присоединились как бы вот Дню автомобилиста, городской пассажирский транспорт. А вот таӵе куазь... Соин ик сӥзьыл гинэ пумиталляды вал. Да, да. Ну, али но сӥзьыл на но, куазез тол. Да. Тӥ дась-а таӵе воштӥськонъёслы, куазьлэн шуак воштӥськонъёсызлы? Шинаостэс вошъяськоды-а? Вот, к сожалению, да, шинаосмы милям уг воштӥсько, со озьы ик гужем. Ну, кызьы милям шинаосмы, колесоосмы воштӥсько, определённый километраж ортчиськомы ке, милям сразу вошто выльзэ. Соин ик, а шипованный шуыса сыӵеосмы милям ӧвӧл. А юрттысалзы, умой луысал, туж умой луысал, да, конечно, да. Туж кулэ, туж кулэ, да. Таӵе куазен уката тани вазь, туэ лымы вазь усиз. Конечно, одӥг сямен вераса, зор-кот кема ӧз улы, соиз тоже умой. Потому что зор-котэн милям ужамы тоже секыт, со ваньмыз зор-кот лякиське, зеркаломы но ваньмыз няньсаське, гозъёсмы но котмо шуыса, вот. А гылыд ке, соиз но? Таиз но тани вот. Али вроде бы кӧс умой но, ну вот остановкаос дорын ваньмыз со сыӵе гылыд. Кузьгес гужем мед луысалзы. Гужем кадь ужаны, да. Яке остановкаос гылыдэсь медаз луэ шуыса, карысь администрация сюлмаськыны кулэ дыр вал. Сюлмасько кадь но, но кытӥяз вот, кызьы шуод, форс-мажорный, уйбыт лымы усе, а ми же 5 часын потӥськомы. Шуак уг вутто. Тракторъёс интые ми троллейбусъянымы со лымыосыз сэрпалляськомы, сюрес усьтӥськомы ми троллейбусъёсынымы. Мар сӥзьысалыд аслыд но, мукет водительёслы но тани та ӧнер нуналзы азьын? Та ӧнер нуналэнызы мон ӟечкыласько асме но нырысь ик. Вот, сӥзисько ужамы ӵош ужан эшъёсме, тодмо эшъёсме, кин автомобилен ветлэ, кин троллейбусэн ветлэ, автобуслэн но та праздникъёсыз водительёслэн. Тӥледыз но, нылъёс, тӥледыз но, нылъёс, мон ӟечкыласько та праздникен. Сӥзисько ваньзэ умойзэ гинэ ик, шудбур, тазалык, байлык, ваньзэ умойзэ гинэ ик. Ӵошкыт, вольыт сюресъёс аслым но. Вот, ваньзэ умойзэ гинэ ик. Ну, сое ик сӥзиськом ми но ведь. Озьы. Мар сярысь вераськыны котьку тунсыко, кызьы малпаськод, Света? Ну, кышномуртъёс ярато дыр мода сярысь вераськыны. Помада, кытын кин басьтӥз кыӵе дунын туфли, сумка. Кытын марлы распродажа вань, кытын скидка, кытын дунтэменгес басьтыны луоз. Воргоронъёс дыр машина, сюресъёс, кышномуртъёс сярысь дыр верасько. Ну, огъя темаос сярысь верано ке, мар сярысь? Куазь сярысь дыр. Зэмзэ но, вот, куазь сярысь ик вераськонэ поттӥсько вал мон тонэ, малы ке шуоно, тани анекдот но вань, ог-кык адямиос пумисько пе но, номыр сярысь вераськыны луэ ке, ну, ог-огзы шоры учко, ну мар, куазь сярысь. Вот асьмелы вань мар сярысь вераськыны, озьы ке но туннэ куазь сярысь вераськыны кулэ дыр, мон малпасько, малы ке шуоно, со туэ асьмелэн укыр аспӧртэмлыко. Гужем кутскыса ӧз вутты кадь, тулыс бере сӥзьылмиз, сӥзьыл кужымаз пырыса ӧз вутты кадь но, толмиз табере шаерамы. Лымы усиз. Зэмос тол, 15 градусозь кезьыт кариськылэ. Ну вот, со зэмзэ но аспӧртэмлыко-а, яке асьмелы озьы потэ гинэ-а? Та сярысь валэктонъёс сётыны дась туннэ милям куномы. Кияса ёросысь Вуж Салля гуртын улӥсь Юрий Петрович Баранов. 1986-тӥ арысен ини нимысьтыз тетраде пусйылыса возе котькуд нунал куазьлэсь кыӵе луэмзэ. Ну, зэмзэ но, Юрий Петрович, 28 ар ӵоже ини озьы одӥг нунал но вискельтытэк тӥляд пусъемын. Ӟечбуресь нырысь ик. Ӟечбуресь. Умоесь. Ну, зэмзэ но, 28-тӥ арзэ луэ ини, гожъясько куазез. Ӵукна ӝыт. Специалистъёс куазез чакласа возё котькуд 3 час ортчыса, ну, суткалы тямыс пол. И дунне вылын куинь куазьлэн центрез вань, озьы ик, центр погоды ӟуч сямен шуиське. Москва, Мельбурн, Австралиысь, и Вашингтон, США-ысь. Та куинь городэз люкало быдэс дунне вылысь куазь сярысь сообщениосты, соя лэсьто картаос. Со картаос вань дуннелы чакламын. Моретӥ ветлӥсьёслы но, инметӥ лобасьёслы но, ну, мукет улӥсьёслы но. Вот, со служба одӥг кадь быдэс дунне вылын, котькуд 3 час бере сёто даннойёс. Температура сярысь, давление сярысь, омырлэн мускытэз сярысь, кытысь тӧл пельтэ, кудмында пилемъёс, вань-а, ӧвӧл-а зор-кот. И собере лэсьтӥсько картаос, соя тӥни сётӥське ни куазьлы прогноз, удмурт сямен кызьы сое верано ай тӥ. Чакланъёс азьланезлы. Мон-то прогнозэн уг выриськы, мон просто куазез пусйиськоды. Пусйылӥсько ӵукна но ӝытазе, мынам 3 час, каждый 3 час ортчыса возможность ӧй вал, али-то вань, в принципе, али пенсионер, а азьло ужасько вал бере, соин ик ӵукна да ӝыт, ӵукна да ӝыт. А мар сыӵе чакласькоды тӥ, мае пусйиськоды тани та блокнотъёсады? Температураез, зоре-а, уг-а, эшшо. Специалистъёслэсь учконо ке, соослэн ваньмыз цифраос вылын. Ага. Каждоезлэн вань аслаз кодэз, кин ужа со бордын. Аслэсьтыз кодзэ вера, собере время, собере температураез, давлениез, ваньмыз, ваньмыз цифраен. Сое кылзӥськид ке, малпалод, кыӵе ке но шпион ужа шуыса. А так, мон-то гожъясько термометрия омырлэсь шунытсэ, кезьытсэ, давлениез гожтӥсько, тӧл куд палась пельтэ, пилемъёсты, пилемъёс совсем инбам чылкыт ке, 0 балл сётӥське, а полностью инбам токмамын ке, 10 балл, ну, висказ ини синмын учкиськод. Ас адӟемдыя баллъёс пуктӥсько. 5-6 балл, о, ведь, ну, чуть больше, 6, 7, 8, 9, 10. Собере зор-кот вань ке, зор-котэз гожтӥсько на, или кыӵе ке куазьлэн, ну, особенной кыӵе ке, ну, тодметэз кыӵе ке. Тодметэз-а, явление кыӵе ке луэ ке, сое гожтӥсько. Ну, кылсярысь, кыӵе? Луоз-а учкыны тӥлесьтыд со шпионской тетрадьтэс? Ну, пожалуйста, тани, тазэ сёто, таиз вужезгес со тани, кесяське ни. Дак огнам гинэ таин уг выриськы, нылпиос курало. Солы 30 ар котыр. 30 ар, 30 ар пала, о. Ну, тани та книгалы, значит, 86 арысен, 28 точно уже. Соос тӥляд кык гинэ? Пока кык, о. Учкы, кыӵе чурын, ну, татын вот, чурын. О, пӧртэм буёло ручкаосын гожъямын тани. Ну, соиз одӥг арлэсь мукетсэ висъян поннагес гинэ со. Ӧвӧл, куинь нунал гордэн, кык нунал сьӧдэн, кык нунал нош ик лызэн. Нунал со тани одӥг страница, тани апрель, кӧня число. 9-тӥ апрель, тани аръёс. Тани 2001-тӥ арысен кутскемын, 2014-тӥ арозь, тани 2014-тӥ арын. 15-тӥ арлы вань на интыез. Ойдолэ, туннэ нуналэз учком. Туннэ асьмелэн 25-тӥ. 25-тӥ коньывуон, октябрез шедьтом, 25. Тани со 25, 2013-тӥ арын та нуналэ 5 градус шуныт вылэм ӵукна. О, ведь, таиз ӵукна? Значит, озьы вылэм, о. О. Туннэ кӧня меда вал? 5 градус кӧня, шуныт-а, кезьыт-а? Шуныт, 5 градус шуныт. Туннэ солэсь но трос кезьыт. Побрызгало гожтэмын. Ну, ӧжытак чуть-чуть зор. Пазьгиз. Кӧня ке зориз. Ага. Ну вот, а 2014-тӥ арын, тани 24-тӥ коньывуонэ 10 градус кезьыт вылэм. Вал-а тӥляд тани чаклатозяды ни таӵе тани коньывуонъёс? Ну, лымыё. Пока мынам чакламея ӧй вал. Та 30 ар ӵоже. 28. Ма, адӟи ни, учки ни. Но мон октябре кезьыт ке луэ, ноябрь, пе, небытгес луэ, шуо, ӧй тод, эскером. Вообще, куазез валан понна улын кулэ ог 300 ар дунне вылын. Кыӵе ке но чакланъёс азьланезлы лэсьтыны. Куазьлэн, ну, специалистъёс верамъя, 11 аръем цикл вань, 33 аръем, 34 аръем цикл кыӵе ке но вань, 83 аръем цикл вань. Вот хотя бы со 83 аръем циклэз проверить карон понна, кызьы куазьлэн вошъяськемез выльысь повторяться кариське. Ог куинь циклэз адӟыны кулэ одно ик, со понна, значит, 300 ар улыны кулэ. 240 ар, значит, улыны кулэ. 240. Собере анализ лэсьтыны ещё ог 50 ар улыны кулэ на. Ага. Соку мае ке валало, а так валаны уг луы. Ну, тани калык пӧлын верало, толшор, пе, кыӵе вал, о ведь, январь, сыӵе луоз июль, шуо, кылсярысь, пӧсьтолэзь. Вот со чакламъёслэн вань-а зэмлыксы? Ну, куддыръя тупа, куддыръя тани гужем юало, зороз-а, уз-а. Учкисько мон, ӝыны ар солэсь азьло лымыям или ӧвӧл толалтэ. Если лымыямын, может, зороз, шуисько. Ну, вообще-то яке зороз, яке уз. Ну, прогноз со вообще неблагодарный уж вроде сейчас. Со понна тышканы но могут, неправильный прогноз сётод но. Вот учкисько та тетрадьёс шоры но малпасько, кӧня, ну, шугез ӧвӧл кадь. Арзэ пусйид, усьтӥд октябрь, тани 20-тӥ нуналзэ. Аръёссэ пусйиськод, чурын ваньмыз адӟиське ведь. Шуг но ӧвӧл кадь. Ну, 28 ар ӵоже кӧня чидан кулэ, кык пол нуналаз гожъяны, и сыӵе чебер графолог учкысал ке, со трос вераны быгатысал та адями сярысь. Но собере, Юрий Петрович, котькыӵе но дыръёс луо, куное но мынонды луэ дыр, о ведь, ну вот, тазалыкен но котьмар но луыны быгатэ. Ну, соку семья юрттӥське, нылпиос, кузпалы но гожъя, куке ачим я больницаын, я кытын улӥсько ке, черновике гожъя. Но солэн... Черновике? Татчы гожъяськод-а асьтэос? Татчы ачим солэсь гожъясько, потому что со, ну, кышномурт, кышномурт. Со аслэсьтыз кыӵе ке эмоциосэ пыртыса гожтэ. Ма, татын эмоциослы интыез но ӧвӧл ни. Валера зориз шуса гожтоз. Турын утялтоно вал туннэ. Вот самодисциплина, астэ косыны быгатон, астэ кияд кутыны быгатон. Вот, а мар бордысен кутскиз со, малы вот кулэ вал со тӥледлы, тазьы пусйыны? Ну, мон вообще-то географ. А географлэсь котьку но куро вал, нылпиос мед нуозы календарь погоды. Ну, в общем, куазез чакласа мед возёзы. Со уж нокызьы но йӧн-йӧн ӧз пӧрмылы, малы ке шуоно, огезлэн мылыз уг поты, огез вообще вунэтэ или мар, вообще, учкиськод но, календарь ӝыныез буш. Астыд оскон бадӟым. Собере аслым больше оскисько шуса ни, уже юаны больше некинлэсь луоз. Ачим лэсьтӥсько, и кулэ дыръяз любой нуналлэсь, любой толэзьлэсь, любой арлэсь тая мынам восстановить карем луэ, кыӵе вал куазь. Любой проверять каре, эскерисьлы шуод ини. Вот кутсконаз но ноку но вунэтылон учыръёсты ӧй вал-а, мар-а? Суредало но сёто. Привычкае пыриз ни со мынам. Ну, али пыриз дыр, нош азьло. Сайкаськод, миськиськод, пиньез сузяськод, допустим, обязательно куазез гожтыны кулэ. Ага. Сразу потӥськод, ваньзэ учкиськод, гожтӥськод. А радио пыр тани вераськом ми куазез эскерисьёслэсь чакланъёссэс. Зэмлыко луэ-а, чакласькоды-а, кылзӥськоды-а, паль гинэ потӥськоды-а, ми вераськом ке, кыӵе луоз куазь шуыса. Одӥг случай вал, ну, кыӵе радио, уг ни тодӥськы но. Прогноз погоды вераны кутскиз но, а вообще-то, подождите, я в окно посмотрю, шуиз. Ну, юморист кыӵе ке но. Со московской радио вал кадь. Ага. Или уг ни тодӥськы, но ӟуч кылын вал. Куддыръя луэ озьы, что вот Дэбес самой кезьыт инты как бы луэ Удмуртиын. Дэбесын самой кезьыт. А мон учкисько ке, милям со шуыны уг луы, что приборъёс пӧясько, а на самом деле ӵем дыръя луэ Дэбеслэсь но кезьыт Саллялан милям Киеса ёросын. Мон юан турттӥсько вал ай, о. Соин, ну, малпасько но, со ваньмыз коньдон бордын ведь. Пункт луысал ке, метеопункт. Ага. Со уже сюрысал история, а так. Висъяське-а меда шаермылэн лымшорез но уйпалэз куазья? Висъяське. Висъяське. Лымшорен шунытгес? Зор-котъя но, шунытэзъя, кезьытэзъя но висъяське. Трослы-а? Одӥгез ке но Кез ёросысь, сватъёс отын, телефонын вераськиськом но, ӵем дыръя ӵошатӥсько. Отын но тӥляд юрттӥсьёсты. Соос уг юрттӥсько, просто ӵошатон понна. Ну, тӥляд анекдотын сямен уг луы дыр, тӥляд кулэезъя куазь сярысь вераськоно, о. Мон учкисько, тодӥсько, кыӵе тунсыко, 2001-тӥ арысен тани таиз книгаез ужаны кутскем. Туэ кадь кезьыт нольлэсь улӥын вылэм ни, 2001-тӥ арын 2 градус кезьыт вылэм, тани 25-тӥ коньывуонэ. 3 градус кезьыт вылэм, 2 градус кезьыт ӵукна, 3 градус кезьыт ӝытазе, 20 часын. Али 10 градус. Али 10 градус. Но самой шунытэз тани учкисько, 2005-тӥ арын 10 градус нольлэсь вылӥын вылэм 6 часын ӵукна. Шуныт. Гужем? Ӧвӧл, коньывуон. А, вот, ну, гужем, озьы, куазь. Гужем, гужем. Кыӵе пӧртэм, кыӵе висъясько вылэм аръёс, тани та 14 ар куспын гинэ, 13 ар куспын гинэ. Вот. Тунсыко. Самой со озьы вошъяськонъёс, и как раз и кызьы шуод. Сураса лэзё кадь ваньзэ. Вот малпаськод, вот порядокез. Системаез кыӵе ке вань, о. Инкуазьын порядокез ӧвӧл, как бы. Ну, вань сыӵе веран сыӵе вань. Куинь ар, пе, толъя гужем луэ, куинь ар гужемъя тол, а куинь ар кызьы Инмарлэн мылыз потӥз. Лето само по себе шуизы туэ, о. Ну, берло аръёсы котьку арлы быдэ кызьы Инмарлэн потӥз шуыны луэ дыр. Ну, мон верай вал тӥни, улыны кулэ хотя бы 240, ну, 300 ар улыны кулэ. Мар ке но валаны, о. Умой валан. Кытысь мар потэм куазь та. О. Ну вот малпасько, ку ке но, кин ке но 240 ар ортчыса кутоз та книгаостэс, уже кутоз но кыӵе ке но йылпумъянъёс лэсьтоз ни. Ну, жаль, ми соос сярысь ум тодэ ни. Тодытэк, оло, умойгес но, тунсыкогес чакланы, эскерыны. Адӟом, кызьы, может, нылпиосы продолжить карозы, и внуке, может быть, уг тодӥськы. Ну вот, прогноз уг лэсьтӥськы шуиськоды ке но, чакланъёс уд ке но лэсьтӥське, озьы ке но тодэм потэ вал. Вот гужемъя учконо ке, тол кыӵе луоз меда? Мае возьмано толалтэлэсь? Аръёсъя чакламъёстэс учконо ке. И тани та лымы тани тулысозь кыллёз ни асьмелэн? Обычно ведь верало тазьы. Гужем ке вуэ, дасяське, засуха луоз. Кӧс луоз гужем. Толалтэ ке, дасяське, кезьыт луоз. Кезьыт луоз, о. Ну, со вылэм анекдот вань, верано ӧвӧл аслыз анекдотэз. Вералэ. Чукчаос шаманзы доры лыктӥллям. Кыӵе луоз тол? Шаман шуэ, кезьыт луоз, дасялэ пу. Чукчаос тунзатӥ ветло, кыӵе боды мар, вань сӥльёез бичало. Шаманлэн сюлэм интыяз ӧвӧл ни табере, ваньмыз бичало, а со дораз пуке. Мынэм метеостанцие, юа, кыӵе луоз толалтэ, ужасьёс шуо. Кезьыт, пе, луоз. А кызьы тодӥськоды? Тӥни ук вань чукчаос боды бичало. Ну, мед луысал, конечно, тол ке, тол мед луысал со, одӥг кынтӥз ке, медаз ни шунты вал, но тани верало. Тоже верамъёсты пелям тыршисько пичиен-пичиен. Октябрь, ну, коньывуон шуод ни, кезьыт ке, декабрь, пе, ой, декабрь шуисько ни, ноябрь, пе, луоз шунытгес. Али тол дӥськуттэс, пыдкутчантэс поттады вал ни ке, ноябрьлы, пе, берен ватэлэ, декабре поттоды, сыӵе веран кылэм вань. Озьы медаз луы вал. Ну, не знаю. Уг ни вал ватэм табере. Ну, вообще шунтоз ай. Шунтоз на. Шунтоз. Дэри луоз на. Ноку но озьы ӧй на вал, чтоб лымы усиз но, и со толлы кылёз. Шунтоз, шунтоз однозначно. Осконтэм кадь потэ. Ой, сыӵе гинэ медаз тол луы вал, куке но толъёс содам кылизы гылытэсь, нискыланы луымонэсь. Ну, толалтэ луэ, ог нунал плюсовой, ну, ноль котырын. Куке но тол вал туж куш сыӵе вакытэ. 30 градус кезьыт, вот соку вал, вал, сыӵе историос. Нискыласа ветлэм сюресъёс вылтӥ. Зорылтӥ Выль арез но пумитам вань ни, о. О-о. Та вакчи улон даур куспын. Ой, вал сыӵеез. Ну, сӥзём зэмзэ но, тол толалтэ кадь мед луоз, о, сӥзьыл кадь мед луоз, ваньмызлэн аслаз вакытэз, аслаз дырыз но аслаз чеберез. Ну, азьло озьы ик йӧтэ вал кадь, пичи дырез тодэ вайиськод ке, вот гужем пӧсь ке, пӧсь луэ вал. О-о. Чидантэм. Толалтэ, ноябрь толэзе уже хоккеен шудыны потӥськом вал йӧ вылэ. Ну, сэре аръёс ортчемъя валатэк но вуттӥськод ни кадь куазез, о, ведь пинал дырысь куазь малы ке но тодэ лыктэ, татын вошъяськемзэ куазьлэсь уд но валаськы ни укыр. Кызьы вань, озьы ик вань кадь. Соин ик котьку ӝожтӥськиськоды, о, куазьлы. Пӧсь ке, пӧсь, шуиськом. Ну, адями туж зол пыриськемын ни инкуазе, вообще тани заводъёс, фабрикаос ужало, транспорт, космосэ лобало, авиация ужа, топливо сутӥське, газъёс пӧртэм, ну, углекислый газ трос луэ ке, вот и шунытгес но шунытгес. Со, наверно, ну, адямилэн влияниез, на самом деле. Шуна ик кадь-а куазь, огъя учкемъёстыя? Ну, татын тоже сыӵе законэз вань, закон гармошки шуо-а, кызьы шуиське, то пе шунаса кошке, то берен кезьыт луыса кошке. Ну, кызьы шуи вал ни, 300 ар ке но улыны кулэ. Асьтэлы кыӵе ке пайдаен берытскизы ни-а та чакланъёсты? Ну вот, юртъер котырады, улонады, асьтэлэн улонады. Да, кызьы шуод, хобби для удовольствия выллем гинэ гес-а, мар-а пока. Уже кутыны ӧд кутылэ на. Яке учкылӥськоды, ну, учкы ай. Гуртоосты вазиськыло дыр, ӵемысь, кыӵе мар вал. Юаллясьёс луэ, маин быгатӥсько, верасько ни мон сое но. Кудӥз, ну-ка, внуке вордӥськыку кыӵе вылэм куазь, сыӵе, ну, тани та 86 арысен, со вискын. Сыӵе арын, сыӵе толэзе, сыӵе нуналэ, соку вераськод ни, вот, вот, сыӵе. Ну вот. Малпасько, да, точно сыӵе вал, да, да, да. Мон малпасько, лэсьтэм уж пайдатэм уг кыльы. Пайдаез одно ик адӟиськоз тӥляд но улонады, внукъёстылэн но, огъя калык понна но, малпасько, пайдаез кыӵе ке но емышез луоз та ужамдылэн. Соин ик азьланьтэ тани та чакланъёстэс пусъелэ, кыӵе куазьмы вал но, кыӵе луоз но, оло, тодом. Туж бадӟым тау тӥледлы. Ладно, тау тӥледлы. Тау. Тау тӥледлы. Нош али дэмласьком тодмо удмурт эстрада кырӟасьлэн выль клипеныз тодматскыны. Сцена вылын кырӟа со пӧртэм нимъёс улсын: Богдан Анфиногенов, Улла Палабой. Таиз кырӟан «Мурӝол андеграунд» кушем нимыз улсын быдэстэмын. Клип кылдытэмын анимация амалэн, таӵеез удмурт кырӟанлы ӧй вал на, учкелэ, дунъялэ. Мон удмурт Джеки Чан, для безликих и дывчан. Это кубист Такачан, жингырты удмурт кырӟан. Чипчирган яке мардян, пицца яке перепеч. Что мы будем делать, Джан? Мы сегодня будем жечь, будем жечь. Кылсярысь, one, two, three, мылысь кыдысь. Одӥг, кык, куинь, ньыль, вить, куать. Будем сегодня зажигать. Будем сегодня зажигать. Мон Макдональдсэ пыри, ма понна осто быри. До того калык тачак, мон ӧвӧл Ксюша Собчак, мон ӧвӧл Жан-Клод Ван Дамм, огшоры пияш Богдан, Джастин Бибер мон ӧвӧл, мынам ваньмыз very well. Ну-ко, ну-ко, кошк татысь, кошк татысь, мон городысь, так мон Пичи Пургалась, туж яратӥсько сюкась, сюкасе мынам туж чирс, ӟеч-а, бур-а, Бритни Спирс, мон тонэ яратӥсько, Улла Пала васькисько. Мон удмурт Джонни Депп, Кузебай котьку улэп, мед дано луоз дабстеп, та пичи пургинский рэп, та пичи пургинский кыл, мон чылкак ӧвӧл кескич, fairy tale выжыкыл, yo, motherfucking bitch, та удмурт саундтрек, юртты мыным эштерек, юртты мыным кылдысин, мон удмурт хип-хоп machine, хип-хоп machine, хип-хоп machine. Мон удмурт йырпоримон, йоу, эшъёс, come on, йоу, шудо улон, йоу, валамон, это был удмуртский кач, шулдыр битъёс, шлач, шлач, ач-ач-ач, базым, тау very much. Лэсьтӥз егит суредась-аниматор Сергей Сидоров, коньдонэн юрттӥз али Германиын улӥсь удмурт воргорон Виктор Березин. Ярам ай, адями дауръёс ӵоже улытозяз оло кыӵе но пыдкутчан, котькыӵе куазьлы тупась пыдкутчан но дӥськут но кылдытӥз, котькыӵе куазьлы со дась шуыны луоз. Ну, озьы ке но, котькыӵе куазь шӧдтэк шорысь вуэ, малы ке. Малы ке но. Дӥсь дасяса вуттоно ӧвӧл, тани туэ но шуак тол кариськиз но, ведь эскериськод, тол пыдкутчанэ нош вань-а мынам, шапкае нош вань-а, но улэн шапкаез ӧвӧл, тани туннэ нуналозь но сӥзьыл шапкаен ветлӥськом на ай. Ну, котьма ке но адями шедьтоз котькыӵе югдурысь потыны амал, нош кытчы бызёзы писпуос, тани магазинэ уз мынэ ук соос тол дӥсьсэс дӥсяно ведь. Ма карозы? Куарзэс ӧз куштэ на. Куарзэс ӧз куштэ на, вожесь ай соос. Инкуазен кызьы кылдытэм, озьы ик соос со вакытлы ик дасясько толлы, шуом, ведь. Нош кызьы меда шӧдо, таӵе шуак-дуак вуэм тол куазен асьсэды емышо писпуос, ну, емыштэмъёсыз но будосъёс, тодомы туннэ куномылэсь, Ижкарысь гурт возёсъя кун академиысь емышо будосъёсъя кафедралэн кивалтӥсез Андрей Швецов туннэ ми дорын куноын. Ӟечбуресь, Андрей Михайлович. Ӟечбуресь. Чырткемесь. Ну, кызьы шуоды, дасесь вал-а писпуос но будосъёс, шуом, таӵе шуак толмонлы? Мон малпасько, дасесь вал, малы ке шуоно, со син куазьлэн нылпиосыз? Куазьлэн нылпиосыз но, малы ке шуоно, куаръёс усизы. Вожесь уг ай, вожъёсыз но вань. О, вожъёсыз но вань на. Вожъёсыз трос ӧвӧл ни, но со кышкыт номыр но уз луы ни, емышо писпуос, соослэн али стадия покоя нимаське, соос изьыны умой дасяськизы, и али соос изё. Куаръёссы ӧвӧл ни, и тӥни та температура кыӵе вал, минус 12, минус 15, соослы номыр но уз кары, малы ке шуоно, лымы но усиз. Ну, зӧк ӧвӧл уг ай. Зӧк ӧвӧл ке но, но 15 сантиметр мон специально учки, 15 и тросгес сантиметр вань. Со тырмыт ни. Со тырмыт. Тӥни та температуралы тырмыт соослы. Тани кылылӥ пудо пӧйшуръёсты чакласьёслэсь верамъёссэс, гондыр но тани бергес пе выдылэ, куазья учконо ке, инкуазья учконо ке. Но али со выдэм ни. Но потыны но быгатоз на, шуо. Озьы ик писпуос но выльысен улӟытскыны уз быгатэ ни-а, куазь шунатскиз ке шуак? Куазь шуналоз, шуркынмонэ шуналоз дыр. Всё равно, малы ке шуоно, милям лымы усе, кудӥз уг шуна ни, уг шуна ни, со усе 15-тӥ, 20-тӥ шуркынмонэ примерно. А таиз лымы со одно ик шуналоз, шуналоз дыр, мон малпасько, нырысетӥ числоосы шуркынмонэ шуналоз, но кемалы уз шуна ни. Нош ик кӧня ке температура минусэ кошкоз, и нош ик лымы кынтоз кӧня ке, и нош ик усьылыны кутскоз лымы. И соиз, тӥни со температура в пределах до минус, до плюс 5 шунтоз ке но, писпуос уз потэ. Соос уз малпалэ тулыс вуиз шуыса. Да, уз малпалэ. Плюсовой, плюс 10 луоз ке, соку тӥни соос, вероятно, потыны луоз соослэн, но сыӵе температура уз луы дыр всё-таки, мон малпасько. А в пределах плюс 5, 0, плюс 5 соос уз потэ ни. Вот тӥ шуиды, соос али тани вал ни сыӵе, ну, изён вакытазы, ку нош соос, писпуос, шуом, буйгатско, толлы дась луо? Температура перехода вегетации через плюс 5 градусов и ниже, соку соос изьыны выдо. Потихоньку соос мыно, потихоньку соос мыно в стадию покоя, шуиське. Соослэн куарзы усе, и тӥни со, со, ну, возьматэ ни, толлы дась шуыса писпу. Толлы дасясько, и собере, ну, кызьы так верано ке, изё. Толалтэ. Андрей, тол улэ, лымы улэ кизён вань уг ай, со киземъёсыз уг изъянмо-а тани таӵе шуак? Мерттӥськон вань. Мерттӥськон вань. Вань мерттӥськон, со сугон, сенчик, пичи сенчик, мертыны луэ чеснок. Тюльпан. Ну, соиз но вань, чеснок сярысь верано ке, сугон сярысь, соос мертыны кулэ луыны ни куарусёнэ, где-то 25-й, 30-й куарусёнэ, соослэн оптимальный срокзы, соос соку мертыны кулэ луыны ни. Мертэмын кулэ ни луыны. Да, и соосты ми для подстраховки мульчирование каро. Торф, перегной, кыӵе ке но куар, турын, вӧлдӥськод вылтӥз. Вӧлдо, и соос, милям перезимовка умой ортче соослэн. А озьы ӧд кары ке, кынмозы-а? Не обязательно, но куке но луэ сыӵе неблагоприятные условиос, куке, допустим, шуркынмонэ температура минус 20 луэ, минус 25, а лымы ӧвӧл. Тӥни со соку со будосъёс, изъянмо, кынмо. Мар, кынмыны, кынмо. И соин ик медаз кынме шуыса сыӵе приём кариськом, мульчирование. Нош толалтэ умой ке ваньмыз луэ, сыӵе приёмтэк но соос перезимовка умой ортчо. Куке но вал ук толсурозь лымы ӧз усьы, толсуре но лымы ӧй вал ай. Кемалась ик ӧй вал кадь. Валля аръёсын. Кемалась ӧй вал, соку тӥни кынмиз. Чеснок но, сугон но кынмиз. Вот. Сяськаос, дыр, тюльпан. Соослэн кулэ кызьы, тӥни со чесноклэн зубок мертӥськом ке или пичи синчик сугонлэн, соос кулэ мед потозы кӧня. Улвайёс соослэн мынозы, а выжыосыз, выжыосыз мынозы, а мар ай, будосэз, куаръёсыз медаз потэ. Медаз потэ. Медаз поты. Соку соос умой. А куарез потоз ке, тоже перезимовка умой уз луы. Ну, со сяна асьмелэн тани сад-бакча возисьёс виноград но будэто али, о, ведь пӧртэм лымшор палась будосъёсты, соос. Ну, кыӵе мар та толэз пумитало? Соосты номыр но уз луы, малы ке шуоно умой кузё соосты кемалась шобыртӥзы ини. Причём соосты куке пичи заморозокъёс мыно, соосты шобырто временно. Мед соос шокалозы, на. Шокалозы, выпревание кары медаз луы временно. А собере куке ми адӟиськом, что температура минусэ мынэ ни, устойчивый минусэ, ми соосты шобыртӥськом под каркас кыӵе ке но и умой шобыртӥськом ини. Соос шобыртэмын, соослы номыр но уз луы ни. Вот, соин. Ну, туж тунсыко, сад-бакча возисьёс асьсэлы пайдаё дэмланъёс но кылизы дыр. Оскисько. Мон но малпасько, вот, тон шоры учкисько мон озьы. Сад-бакча возись шоры сямен. 10 градуслэсь шуныт кариськиз ке табере шуркынмонэ, о ведь, умой кузё. Кызьы утьыны быгатоз будосъёссэ, соос медаз сайкалэ ай шуыса. Тулыс медам кожалэ шуыса, луоз-а кызьы ке алданы соосты, мар ке кароно-а? Ну, сомында шуныт уз луы ни дыр, но... Нош луиз ке? Луиз ке. Куазьлэсь туала вакытэ ломазы но возьманы луэ. Луиз ке, татын троссэ уд лэсьты ни, кулэ вал лэсьтыны заранее. Перезимовка умой ортчо будосъёс, куке ми соослы сётӥськом сӥзьыл фосфорный но калийный удобрениос. Юнматӥськом. Причём сётыны кулэ соку, мед соос сое басьтозы на. Соин ик со, куке вуэз, сокез ветлэ на, соин ик со, ну, примерно со нырысетӥ куарусёнэ, вот соку ай, куке шуныт, соосты в приствольные круги прикопать кароно. Древесный зола но умой. Вань ке. Пень. Соиз но умой, со известкование но функциез выполнит. Это не фосфорные и калийные удобрениос. А вот тулыс сярысь малпано ни ке, тани тазьы вазь кезьытъёслэн вуэмзы, вазь лымы усемлэн пайдаез-а, уродэз-а, маиз тросгес? Кызьы ке шӧдӥськоз-а тулыс со? Тулыс уз шӧдӥськы, али мар, кыӵе идеальной условиос кулэ. Лымы шуналоз ке но, но мед кынмоз постепенно, али мед, ну, шуркынмонэ, допустим, шуналоз ке но лымы, мед постепенно кынмоз, мед музъем кынмоз, кӧня ке постепенно, постепенно температура минусэ мед, не сразу минус 20, а, допустим, минус 5, минус 7, минус, сыӵе постепенной мед кынмоз, собере соку ик мед лымы усёз. И озьы вал, мед вал. Заказ сётӥськом али асьмеос Инмарлы. И озьы луоз, и медаз туж трос лымы луоз. Медаз луы трос. Туж трос. А, мед луоз. Медаз луы туж трос. Валамон, мултэс трос медаз. Тулыслы. Вал сыӵе метр-полтора, сыӵе кулэ ӧвӧл ни туж трос лымы, тоже средний, по средним значениям ке. Ӝокало дыр ведь будосъёс. Соослы мед гинэ умой шобыртоз, а трос тоже кулэ ӧвӧл, туж трос. Ярам, Андрей Михайлович, туж бадӟым тау, малпасько, тани сӥзёнъёсмес кылизы зэмзэ но вылӥын, одно ик озьы луоз, кызьы асьмелы кулэ. Вазиськон та вал. Вазиськон, о. Вылӥе. Тӥледлы но сӥзиськомы будосъёсты, бакча мерттӥськемъёсты умой мед толъёзы шуыса. Ваньмыз мед умой луоз. Озьы мед луоз. Тау пайдаё валэктонъёсты понна. Мар бен, калыкын мылкыдэз ӵем вошъяськись куазен но. Ӵошато юнме шорысь ӧвӧл дыр со, куазь котькыӵе вакытэ шӧдтэк шорысь вуэ но аслэсьтыз кузьымъёссэ вуттэ. Соин ик, гажано кылзӥсьёсмы, вазиськем потэ: утьясьтэдыз эн сётӥське кынманы Светлана Кибардиналэн нимысьтыз. Света, ойдо ӵалякгес бурмоен адскы но султы вӧзамы. Светалы салам вераса, ӟеч мылкыд сӥзьыса милям телеучкисьёсмылы, мон но Светлана Белых таин люкиськиськом, оскытӥськом, азьланяз но ми тыршом шунтыны мылкыдъёстэс выль тунсыко пумиськонъёсын но шулдыр удмурт кырӟанъёсын. Мон, Светлана Пикулева, ньылетӥ шуркынмонэ тӥледыз одно ик татын телефонъёсыныды возьмасько. Кыӵе дыре потомы, учкоды программая. Ӟеч луэ.